ara versin ya. Niye? Arada sesi geliyor. Ay şu kız çayını üstünü güzelleşti. Geçti. Var değil mi sana? Bonus yok. Araba yürü park et. Araba geçiyor. Araba geçiyor. Araba. Kaç yıldır yapıyorsunuz abi? Yaklaşık 12-13 yıldır yapıyorum. Yani şu an ortada bir salgın var. Hem öksürük hem nezle grip ve bu öksürük öncekiler gibi değil, biraz daha vücutta daha çok kalıyor ve daha çok yani uzun süreli oluyor. Yani öncelerde mesela bir haftada geçen grip şimdi geçmiyor, 15-20 günde bile geçmiyor. Biz onlar için yine C vitamini tarzı, işte ıhlamur zaten hayatımızdan eksik etmememiz gereken şeylerden birisi. Nar çiçeği, işte zencefil, ada çayı olur. İşte öksürük tarzına da yani akciğerleri temizlemek için de akgünlük sakızı öneriyoruz. Andız pekmezi, keçi boynuzu özü, pekmezi bunlar daha çok olur. Karadut özü de olur. Akciğerleri rahatlatmak için hele ki çocuklarda daha etkilidir. Yani bunun yanı sıra da kullanabileceğiniz yine işte kış çayı tarzı da olur. Bağışıklık çayları var, ekinezya var. Yani bunlar demlenip tüketilmesini tavsiye ediyoruz. Yani sabah akşam şeklinde kullanabilirsiniz. Yani pekmezleri sabah akşam birer tatlı kaşığı yetişkinlerde. Çocuklar için 4-10 yaş arası günde bir defa bir tatlı kaşığı alabilirsiniz. Yani bizim şu an tek istediğimiz şey doğal alınması, bilindik bir yerden alınmasını tavsiye ediyoruz.